Góðan dag og velkomin í fyrsta dæmatíman í rekstrargreiningu. Í dag förum við í dæmi úr kafla 2 í bókinni. Á kennsluáætluninni má finna lista yfir þau dæmi sem reikna á fyrir dæmatíma en lausnir á dæmanum eru á innranetinu. Við byrjum á að skoða dæmi E27A. Í þessu dæmi eru við að vinna með fastan og breytilegan kostnað. Við fáum upplýsingar fyrirtæki sem eru að skoða tónleikahald. Í dæminu eru gefnar þær forsendur að kostnaðurinn við að leigja hljómsveitina $105,000. Í A-lið eigum við að reikna kostnað á hvert tónleikagest fyrir 2000, 2500, 3000, 3500 og 4000 gesti. Kostnaður á hvert tónleikagest er reiknaður sem heildarkostnaður eða 105,000 deilt með fjölda gesta. Ef gert ráð fyrir að fjöldi gesta sé 2000, fáum við því 105,000 sem heildarkostnaðurinn deilt með 2000 sem fjöldi gesta saman sem $52,5 á gest. Á sama hátt fáum við fyrir 2500 gesti kostnað á gest með því að deila heildarkostnaðinum 105,000 með fjölda gesta 2500 saman sem $42 á gest. Við reiknum eins fyrir 3000, 3500 og 4000 gesti og fáum $35 á gest, $30 á gest og $26,25 á gest. Í B-lið spurt hvort kostnaðurinn við að ráða hljómsveitina, það $105,000, sé breytilegur eða fastur kostnaður. Þar sem fjöldi gesta á tónleikunum hefur ekki áhrif á kostnaðinn við hljómsveitina, má líta á hann sem fastan kostnað. Kostnaðurinn alltaf svo sami, alveg sama hversu margir miðar seljast. Það þarf alltaf að borga hljómsveitinni. Í C-lið eigum við að teikna graf fyrir annars vegar heildarkostnað sem falla fjölda, gesta og hins vegar kostnað á hvert tónleikagest sem falla fjölda gesta fyrir 2000, 2500, 3000, 3500 og 4000 gesti. Við höfum því fjölda gesta á X-ás og kostnað á einingu á E-ás. Fyrra grafið einfalt að teikna því heildarkostnaðurinn fastur kostnaður og því alltaf svo sami, sama hver fjöldi gesta Við teiknum því fasta kostnaðin sem fasta, upslón sama sem $105,000. Þegar við gerum seinna grafið, það fastan kostnaða einingu, þá þurfum við að teikna inn hvern og einn punkt. Það kostnaða einingu fyrir 2000, 2500, 3000, 3500 og 4000 gesti. Munum að x gildið fyrir hvern punkt fjöldi gesta og y gildið kostnaður á einingu fyrir þann fjölda gesta. Við draugum svo línu á milli punktana og sjáum að líkt og kom fram í alið þá minkar kostnaður á hvert tónleikagest eftir því sem þeim fjölgar og heildarkostnaðurinn dreifist á fleiri gesti. Þessi gröf dæmigerð fyrir fastan kostnað þar sem heildarfastur kostnaður breytist ekki með fjölda eininga og fastur kostnaður á einingu minkar eftir því sem fjöldi eininga eykst. Í D-lið eigum við að tilgreina helstu áhættuþættina hjá fyrirtækinu og útskýra hvernig má draga úr áhættinu. Helsta áhættan felst í því að þeir þurfa að borga hljómsveitinni alveg sama hvað þeir selja mikið að meðum. Söluverð þarf að vera nægjanlega hátt til að sölutekjur fyrir væntan fjölda gesta standi undir kostnaði, en þó ekki það hátt að það dragi úr aðsókn. Þessi áhætta að miklu leiti tengd kostnaðastrúktúrnum, það hlutfalli fasts kostnaðar af heildarkostnaði. Til að draga úr áhættu væri til dæmis hægt að breyta þessum strúktúr með því að gera hluta af kostnaðinum að breytilegum kostnaði. Hafa ber þó í huga að minni áhætta hefur líka í för með sér minni hagnaðar von. Næst tökum við dæmi E28A. Í dæmi E28A erum við að skoða tónleikahaldara sem að selja bóli á tónleikum sínum. Bólirnir kosta $9 stykkið í innkaupum frá framleiðanda en eru seldir á tónleikum á $15 stykkið. Óseldum bólum má skila til framleiðanda fyrir fulla endurgreiðslu. Í A-lið eigum við að reikna heildarkostnað bóla og kostnað á hvert ból fyrir 2000, 2500, 3000, 3500 og 4000 selda bóli. Kostnað á hvert ból alltaf sá sami eða $9 á ból. Heildarkostnaðin reiknum við með því að margfalda kostnað á hvert ból með fjölda seldra bóla. Við fáum því fyrir 2000 selda bóli heildarkostnað upp á 9 sinnum 2000 saman sem $18,000. Fyrir 2500 selst stykki fáum við 9 sinnum 2500 saman sem $22,500.
Við reiknum eins fyrir 3000, 3500 og 4000 stykki og fáum 27.000 dollara, 31.500 dollara og 36.000 dollara heildarkostnað. Í B-lið eigum við að ákvarða hvort kostnaðurinn við bóluna sé fastur eða breytilegur kostnaður. Þar sem kostnaðurinn er háður fjölda seldra bóla er hann breytilegur kostnaður. Því fleiri bóli sem seljast, því hærri er kostnaðurinn. Í C-lið eigum við líkt og í síðasta dæmi að tekna graf að heildar kostnaði sem falla fjölda seldra bóla og kostnað á hvert ból sem falla fjölda seldra bóla. Við byrjum á því að tekna grafi fyrir heildarkostnað og notum niðurstöður úr A-lið til að teknin punkta fyrir 2000, 2500, 3000, 3500 og 4000 bóli. Það sem breytilegan kostnaður að ræða hækkar heildarkostnaðurinn með auknum fjölda bóla. Grafi fyrir kostnað einingu einfalt að tekna því breytilegan kostnaður að ræða og því kostnaðurinn að einingu alltaf svo sami, 9 dollarar. Í D-lið eigum við að meta líkurnar af því að tapverði á sölunni. Þar sem hægt að skila óseldum bólum og fá fulla endurgreiðslu ætti ekki að vera tap á verkefninu ef söluverðið hærra en kostnaður á einingu. Eina mögulega áhættan ef passar upp á þetta að munurinn sé of lítill og hagnaðurinn því of lítill til að það borgi sig að standa í sölunni á bólum. Við skulum næst taka dæmi E2-16A. Í þessu dæmi erum við að vinna með high-low aðferðina. Við skoðum fyrirtæki sem með mjög árstíðabundna starfsemi. Á árinu 2014 framleiddu þeir mest í júní eða 200 báta fyrir 960.000 dollara kostnað. Á sama ári framleiddu þeir minnst í janúar eða 100 báta fyrir 600.000 dollara. High-low aðferðin gengur út á það að nota hæsta og lægsta gildi í fjölda framleiddra eininga yfir eitthvað tímabil og tilsvarandi kostnað til að meta breytilegan kostnað á einingu. Í A-lið eigum við að nota high-low aðferðina til að meta hversu mikill fasti kostnaðurinn á mánuð Við vitum að fastur kostnaður saman sem heildarkostnaður mínus breytilegur kostnaður. Við þekkjum heildarkostnað fyrir annars vegar janúar og hins vegar júní, en okkur vantar hins vegar upplýsingar breytilega kostnaðinn. Við byrjum því á því að nota high-low aðferðina til að meta breytilegan kostnað og notum hann svo til að reikna fastan kostnað. Eins og áður sagði byggir high-low aðferðina því að nota hæsta og lægsta gildi fyrir fjölda eininga yfir ákveði tímabil. Í þessu dæmi voru okkur gefin þessi gildi og því getum við reikna breytilegan kostnað einingu sem breytingu í kostnaði deilt með breytingu á magni. Þetta gefur okkur 900.000 dollara mínus 600.000 dollara deilt með 200 mínus 100 einingum saman sem 3600 dollara á einingu. Nú þegar við komin með breytilegan kostnað einingu getum við reiknað fastan kostnað út frá jöfnunni heildarkostnaður mínus breytilegur kostnaður saman sem fastur kostnaður. Við þurfum að breyta jöfnun aðeins því við með breytilegan kostnað einingu og margvöldum því breytilegan kostnað einingu með 3600 eða 3600 stykki með fjölda eininga. Annarkvort fjölda eininga í janúar eða júní. Fyrir gildi og heildarkostnaði veljum við annarkvort gildið í janúar eða júní til að reikna, en mikilvægt að gildi fyrir fjölda eininga og heildarkostnað sé úr sama mánuði. Við fáum því ef við notum júní gildið eða hærra gildið að fastur kostnaður sé saman sem heildarkostnaður mínus breytilegur kostnaður á einingu sinnum fjöldi eininga eða 960.000 mínus 3600 sinnum 200 sama sem 240.000 dollarar. Það sama fáum við ef við notum janúargildin. Heildarkostnað sama sem 600.000 og fjölda eininga sama sem 100 stykki. Fasti kostnaðurinn því 240.000 dollarar. Í B-lið eigum við að meta heildarkostnað fyrir 150 báta. Við þekkjum fasta kostnaðinn og breytilega kostnaðinn sem við reiknum í A-lið. Við getum því nota sömu jöfnu áður til að reikna heildarkostnað og fáum heildarkostnað sama sem 240.000 sem fastikostnaðurinn plus 3600 sem breytilegi kostnaðurinn sinnum 150 stykki. Þetta gefur okkur 780.000 dollara í heildarkostnað.
Í sélið eigum við að fjalla styrkleika og veikleika high-low aðferðarnar. Helsti styrkleikin hversu einföld aðferðin og útreikningar auðveldir. Helsti veikleikin að aðeins eru notaðir tveir gagnapunktar og því eru gæði niðurstöðunar mjög háð því að þessir tveir punktar séu lýsandi fyrir gögnin í heild. Í D-lið eigum við að fjalla hvernig nota megi skattergraf til að auka nákvæmni aðferðarinnar. Skattergraf graf þar sem búið að merkja inn alla gagnapunkta. Með því að merkja alla punkta inn á graf, það heildarkostnað sem falla fjölda eininga, má sjá hvort punktarnir tveir sem notaðir voru í high-low aðferðinni séu lýsandi fyrir gagnasafnið í heild. Það hvort þeir séu óvanlega háir eða lágir. Næsta dæmi P2-24A. Í þessu dæmi erum við að vinna með val á lengd tímabils fyrir meðalkostnað. Fyrirtækið Star Cinemas að skoða samning leigu og kvikmynd fyrir $1,980 á dag. Áætlaður aðsóknarfjöldi gefin í dæminu fyrir hver dag vikunar. Í A-lið á að ákvarða meðalkostnað á hvert gest fyrir hver dag vikunar. Meðalkostnaðurinn reiknaður með því að deila kostnað á dag eða $1,980 með fjölda gesta þann daginn. Þannig fáum við fyrir mánudaga $1,980 deilt með 450 gestum saman sem $4,4 á gest. Við reiknum eins fyrir aðra daga vikunar. Í B-lið eigum við að ákvarða miðaverð fyrir hver dag vikunar miða við að það eigi að vera kostnar á gest sem var reiknaður í A-lið að viðbættri $30 álagningu. Við einfaldlega leggjum $3 við kostnaðin á hvert gest sem við reiknum í A-lið. Þannig fáum við til dæmis fyrir mánudag miðaverð upp á 4,4 plus 3 saman sem $7,4. Í C-lið eigum við að rekna nýjan meðalkostnað á gest til að byggja miðaverðið á. Nú tökum við viku meðaltal með því að deila heildarkostnaði vikunar eða 7 sinnum 1980 saman sem 13.860 með heildarfjölda gesta alla vikuna sem 4.000 gestir. Þetta gefur okkur meðalkostnað á hvern gest á viku upp á $3,47 á gest. Við leggjum svo $30 álagningu á og fáum miðaverð upp á $6,47 á gest. Í D-lið eigum við að útskýra hvers vegna aðferðin í C-lið sé hentugri til að ákvarða verð heldur en aðferðin í B-lið. Ef við notum aðferðin í B-lið verður verðið hærra þá daga sem aðsókn lítil sem gæti orðið til þess að draga ennþá meir úr aðsókninni. Þetta dregur líka úr hagnaði þá daga sem aðsóknin mikil og miðaverð fárónlega lágt. Þetta öll dæmin sem við ætlum að taka fyrir í dag. Takk fyrir að hlusta og gangi ykkur vel.